Tu nais à Persépolis. Le ciel brûle de constellations. Et les sages disent que ton premier cri a coïncidé avec la montée de Vénus à l'horizon. Mauvais présage, disent certains. Signe de grandeur, assurent d'autres. Peu importe. Tu n'as encore rien vu, et déjà les étoiles décident à ta place. Vivre à l'ombre des étoiles, c'était aussi vivre au bord de la mort. Parce qu'ici, dans l'Empire perse, lire le ciel n'est pas une poésie, c'est une arme. Et toi, tu vas passer ta vie à la manier, sans jamais savoir quand elle se retournera contre toi. Tu grandis entre des rouleaux de parchemin et des bols d'air parfumés au safran. Ton père, scribe pour le temple de Mitra, t'apprend à tracer les trajectoires des planètes à la lueur des lampes à huile. Il dit que chaque homme a une étoile sœur et que perdre sa lumière, c'est mourir à petit feu. Tu apprends vite, trop vite. À 12 ans, tu sais calculer les éclipses, lire les positions de Jupiter et deviner les marées de l'âme. À 15 ans, les prêtres te font venir au palais. Tu crois que c'est un honneur, c'est une condamnation déguisée. La cour du roi des rois n'a rien d'un temple, c'est une jungle dorée. L'air sent la sueur, la peur et le miel. Les nobles s'y déplacent comme des fauves en soie, les vizirs sourient sans jamais cligner des yeux, et les eunuques glissent entre les colonnes avec la précision de spectres. Toi, tu es l'astrologue du roi. Tu tiens la carte du destin entre tes doigts, mais personne ne te laisse oublier que ta tête dépend d'un seul mot mal interprété. Ton premier travail ? Prédire le jour le plus propice pour une campagne militaire. Le roi veut conquérir encore, comme si le monde n'était pas assez grand pour son nom. Tu passes des nuits entières à observer le ciel, ton œil brûlé par la lumière des lampes et du firmament. Mars domine, rouge et impatient. Tu écris sur un rouleau « Le feu guidera la victoire ». Tu penses que c'est ce qu'il veut entendre. Tu avais raison. L'armée part au lever du soleil. Le soir même, des messagers rapportent une victoire. Le roi sourit, te couvre d'or et de dattes. Tu penses avoir trouvé ta place. Tu ne l'as pas encore compris, mais à la cour, chaque sourire est un piège. Les mois passent, tes calculs deviennent des rituels. Tu lis le ciel comme d'autres lisent un poème d'amour. Les serviteurs t'apportent du vin et des figues pendant que tu traces des cercles dans le sable. Tu apprends à écouter les silences, à sentir la peur dans les gestes. Un mot de travers et ton horoscope devient ton arrêt de mort. Le roi te demande « Mon fils héritera-t-il du trône ?» Tu veux dire non, parce que tu as vu la queue du scorpion frôler la lune, signe de trahison. Mais tu dis « Les dieux veillent sur sa lignée ». Il te regarde longuement. Tu ne sais pas s'il te croit, mais il hoche la tête et ton cœur recommence à battre. Ton rôle n'est pas seulement de lire les astres, tu dois aussi les plier à la volonté du pouvoir. Chaque nuit, tu changes les signes pour qu'ils s'accordent au caprice royal. Tu déplaces les constellations comme un voleur déplace des bijoux. Tu mens au nom des dieux pour survivre un jour de plus. Mais les étoiles, elles, ne mentent jamais, et leur message te hante. Une nuit, tu observes un halo rouge autour de la lune. Une couronne de feu, rare et inquiétante. Tes doigts tremblent. Tu notes les coordonnées. Tu vérifies 3 fois. Aucune erreur. C'est un présage de mort pour un roi. Tu voudrais brûler le parchemin, tu ne le fais pas. Au matin, le vizir te convoque. Il te demande « Que disent les cieux ?» Tu hésites. Si tu mens, les dieux te puniront. Si tu dis la vérité, les hommes le feront avant eux. Tu choisis une 3e voie. Les cieux sont agités, qu'on renforce les prières et les offrandes. Il te fixe d'un regard trop calme. Puis il sourit. 2 jours plus tard, le roi tombe malade. Tu comprends alors la véritable nature de ton métier. Tu n'es pas un savant, tu es un bouc émissaire avec un télescope. Quand tout va bien, c'est grâce à toi. Quand tout va mal, c'est aussi à cause de toi. Tu apprends à survivre en silence, à faire prétendre de prédire ce que les puissants ont déjà décidé. Chaque nuit, tu observes un peu moins le ciel et un peu plus les visages. Parce qu'à la cour, les étoiles brillent dans les yeux des hommes et elles s'éteignent aussi vite. Tu les vois tomber une à une, un général exécuté, un poète empoisonné, un prêtre exilé. Tous avaient dit une vérité de trop. Tu te promets de ne jamais en dire
Une seule. Tu deviens un expert du mensonge sacré. Tu calcules des oracles selon les désirs du trône. Quand le roi veut la guerre, tu dis que Mars sourit. Quand il veut la paix, tu inventes une conjonction de Vénus. Tu t'en veux, parfois, puis tu te rappelles que les morts ne regrettent rien. Mais le ciel ne t'oublie pas. Une comète traverse la nuit, longue, blanche, magnifique. Toute la cour l'observe avec crainte. Le roi t'appelle en urgence. Qu'est-ce que cela signifie? Tu voudrais répondre que rien ne dure. Tu dis que les dieux annoncent un renouveau. Il te croit, cette fois encore. Mais dans son regard, une ombre s'installe. Tu sais déjà que ton heure approche. La comète laisse derrière elle un sillage de lumière comme une cicatrice dans le ciel. Les prêtres montent des autels, les enfants récitent des litanies apprises par cœur, et toi tu mens encore plus proprement que d'habitude. Mais à chaque mensonge, quelque chose en toi se fissure. Tu ne mens plus seulement pour vivre, tu mens pour empêcher la lame qui pend au-dessus de la cour de tomber sur ta nuque. Pourtant, les étoiles, ou ce qu'elles révèlent, continuent de te rattraper. Les jours qui suivent, la cour change d'haleine. Le roi, autrefois si indifférent aux murmures, devient hypersensible. Ses yeux cherchent des signes partout, dans la position d'un serviteur, dans le bruissement d'un rideau, dans le soupir d'un cheval. Tu te retrouves à surveiller ses nuits plus que ses matins. Tu épies ses fièvres comme on épie une traînée de fumée, prêt à dire ce qu'il veut ou ce qu'il faut pour le calmer. Le roi dort mal, et dans ses sommeils, il murmure le nom d'un ami, un homme que tu as inclus une fois par erreur dans un horoscope défavorable. Tu t'es excusé, tu as offert un sacrifice, tu as réécrit un thème. Rien n'y fait. Les destinées, une fois entamées, se déploient comme des ailes blessées. Tu commences à rêver en cartes célestes. Le visage des conspirateurs se peuple d'étoiles. Les possibles se transforment en constellations de menaces. Le vizir que tu pensais loyal s'éclipse souvent dans la bibliothèque à la tombée du jour. Le général qui rit si fort au banquet serre la mâchoire quand il croit que personne ne regarde. Les eunuques te parlent en demi-phrase, te remettent des plis de parchemin qui sentent le venin et la poudre à canon. Tu apprends à déchiffrer non seulement les positions de Saturne, mais les silences entre deux pas. Ton isolement se creuse. Les autres savants te regardent comme un outil qui a été poli jusqu'à l'usure. Respect mêlé à envie, crainte et une pointe de mépris. Ils ne savent pas, comment pourraient-ils, que chaque remontée dans ta poitrine est une horloge qui compte à rebours. Tu lis la presse des astres, mais tu ne peux pas lire les cœurs. Tu gardes pour toi les vérités qui pourraient sauver des vies, car les vérités à cette cour se transforment trop vite en accusations. Puis vient la nuit où tout bascule. Une conjonction étrange se forme. Mercure rétrograde, Vénus s'éloigne et la Lune, pleine, semble hésiter. Tu observes, tu scènes, tu connais les anciens rites. Cette configuration, dans d'autres mains, aurait pu signifier simplement de l'instabilité commerciale, des navires retardés, un mariage mal assorti. Ici, elle annonce la trahison. Tu la donnes ainsi, mais la façon dont tu la présentes, hésitante, presque humaine, dérange. Le roi t'écoute comme on écoute un oracle, puis te fixe comme on jauge un coupable. Qui cherchera à me détrôner ? Demande-t-il. Tu réponds en circonvolution savante, énonçant des symboles, évoquant des maisons stellaires plutôt que des noms. Mais le roi veut un visage, il veut un ennemi sur lequel faire tomber la colère avant qu'elle ne l'atteigne. Et dans cette colère, tu deviens un miroir. Les jours qui suivent, des arrestations silencieuses commencent. Des hommes disparaissent dans la nuit, emportés par des gardes à capuchon. On prétend qu'ils complotaient, qu'ils parlaient aux astres d'une manière qui n'était pas approuvée. Le peuple se contente d'applaudir quand on annonce la capture de traîtres. La cour, elle, retient un souffle teinté d'envie. Qui sera le prochain à tomber ? Toi, tu restes immobile, ton cœur battant contre ta cage thoracique comme si c'était un tambour qui annonce ta propre fête funèbre. Un soir, un de tes anciens matards, un vieil astronome que tu respectais et qui t'avait enseigné les calculs d'éclipse est conduit devant toi. Ses mains tremblent plus que les tiennes. On l'accuse d'avoir lu pour le compte d'un prince ennemi. On brandit sous ton nez un carnet couvert de croquis célestes, de notations, de commentaires entremêlés de pensées trop lucides pour la tolérance courtisane. Tes doigts se crispent sur la poignée du coffret où tu caches tes propres notes. Tu reconnais l'écriture de ton maître, ces petites annotations marginales pleines d'humanité. Tu entends dans la salle le roi qui rit doucement. « Trahir le ciel, c'est trahir le roi », dit-il. Le vieil homme meurt la semaine suivante. Non d'un supplice spectaculaire, mais d'un silence méthodique. Affamé, privé de visite, son esprit racorni comme une feuille exposée à la cendre. Tu te dis que la peur est une compagne utile. Elle te garde prudent. Jusqu'au jour où elle devient une solennelle habitude qui ronge la chair. Tes mains, jadis sûres pour tracer des cercles parfaits, tremblent maintenant quand tu calques une trajectoire. Tu confonds parfois Mars et Jupiter, tu lises un transit à l'envers, et ton erreur, fût-elle minime, nourrit les courants d'hostilité. Un jeune officier, à qui tu avais conseillé d'éviter une date, se moque de toi devant ses pairs. On rit. Tu souris, montrant des dents qui ne croient plus à la plaisanterie.
Ton mariage, si l'on peut appeler ainsi l'union arrangée qui devait te protéger, s'effrite. Ta femme, une femme douce élevée pour être une parure diplomatique, ne supporte plus les ombres qui habitent ton regard. Son affection se fait rare, ses mots plus tranchants. Tu vis entre les étoiles et la peur, te dit-elle un matin avant d'être emportée par le tumulte d'une affaire d'État. Sa distance te blesse davantage que n'importe quel coup politique. Tu essaies de lui parler, mais tes paroles se brisent sur le rebord de sa patience. Elle quitte la cour quelques mois plus tard, emportant avec elle ce que tu croyais un foyer. Tu restes seul, désormais seulement avec le ciel et ses mensonges, ou ses vérités, selon la façon dont la cour les interprète. La trahison à la cour n'est pas seulement une action, c'est un spectre qui s'invite au repas, un parfum qui souille les étoffes, un regard qui accuse. Tu inclus dans tes pronostics des manœuvres de dissimulation. Tu informes le roi de dangers imaginaires pour détourner ses soupçons. Tu écris des horoscopes faits de mots protecteurs et d'ellipses. Tu déplaces des pointes et des lignes, comme un sculpteur qui masque une fissure. Cela fonctionne parfois. Cela échoue parfois aussi. Chaque fois que cela échoue, tu perds un peu plus la foi, non seulement dans les puissances qui gouvernent le ciel, mais dans ta propre capacité à rester entier. Et puis vient la rumeur. Quelqu'un, quelque part, a trouvé un manuscrit ancien, antérieur même à l'ascension du roi actuel, où l'on parle d'un astrologue ancien puni pour avoir prétendu qu'il n'y avait plus de roi élu par les astres. Le manuscrit circule comme une braise dans la paille. On chuchote que toi, avec ta réputation de faiseur de vérité souple, tu pourrais être ce type d'hérétique déguisé. Le roi, déjà fébrile, recommande la prudence. Ses yeux cherchent maintenant le moindre battement de paupières suspect. Tu sais que tu peux encore manipuler, encore camoufler, mais la machine courtisane fonctionne désormais sur une logique de peur qui dévore ses propres rouages. Un matin, on te demande, poliment, comme une exécution déguisée, de transcrire le thème astral d'un noble récemment tombé en disgrâce. Tu obéis, tu écris, tu scelles, tu rends le papier. Puis, comme on tente une offrande sinistre, on te demande de signer aussi un court avis. Le ciel confirme la culpabilité. Tu ne veux pas signer, mais tu sais que refuser, c'est écrire ton propre arrêt. Tu signes. Ton nom devient un tampon qui scelle des destins. La tension devient une corde tendue jusqu'à la rupture. Tu marches dans les jardins du palais comme si tu traversais un champ miné d'ombre. Les statues te suivent du regard. Les oiseaux qui autrefois chantaient sur les terrasses ont arrêté de chanter. Chaque soir, tu relis les mêmes étoiles et tu n'y trouves plus que des silhouettes, des menaces possibles. Ta science se change en superstition personnelle. Tu énumères des gestes protecteurs, des talismans, des prières que tu n'aurais jamais imaginé réciter devant des hommes de science. Tu deviens toi-même ce que tu as passé ta vie à dénoncer, un croyant terrifié. La comète, celle qui avait d'abord semblé promettre un renouveau, revient, plus pâle, plus proche, et avec elle, la certitude que quelque chose doit être réglé. Les partisans du changement murmurent que l'astrologie n'est plus qu'un artifice. Les traditionalistes exigent des preuves que les cieux continuent d'ordonner. Toi, au milieu, n'es qu'un pivot usé. Tu sais que le prochain choix que tu fais peut être une prière vers la survie ou un pavé qui précipitera pas chute. La comète revient comme un verdict. Elle fend la nuit, impudente, et la cour s'attroupe à nouveau sur les terrasses, respirant à l'unisson. Cette fois, le roi ne demande plus seulement un signe, il exige une décision. Les factions se pressent, les anciens ennemis se figent en alliance de circonstances. Toi, tu tiens la roue du destin entre des doigts engourdis par l'usage. Le monde entier paraît suspendu à la lueur blafarde qui éclaire ton parchemin. Le vizir, celui dont le sourire était une lame, te convoque avant l'aube. Il entre sans frapper, comme si la maison entière devait plier devant sa volonté. L'Empire vacille, dit-il sans cérémonie. Le peuple veut un ennemi. Les frontières grondent. Les prières n'apaisent plus. Dis-nous, que veut la comète ? Tu pourrais répondre avec l'habituelle élégance de l'érudit, noyer la vérité dans des métaphores, recouvrir le fer d'un voile d'encens. Mais tu as vu trop de morts pour continuer à jouer au funambule. Le monde t'a appris qu'un mot clair dit au mauvais moment vaut moins qu'un mensonge dit au bon. Pourtant, quelque chose dans la fatigue de ton cœur, ou peut-être un reste d'honneur, te pousse à tracer pour la première fois une ligne nette. Tu parles. Tu dis ce que le parchemin t'ordonne, et non ce que la cour désire. Tu affirmes que la comète annonce la fin d'un cycle, non la chute d'un individu. Tu parles de transformation, de nouvelles alliances, de sacrifices nécessaires mais collectifs. Tu parles de l'Empire, pas d'un homme.
Le vizir plisse les yeux comme quelqu'un qui tente de déchiffrer un texte écrit dans une langue oubliée. Le roi arrive ensuite, enveloppé d'un silence royal, et écoute. À ses côtés, des généraux se tendent, des gardes se redressent, des visages se durcissent. Quand tu as fini, le roi te regarde longuement. Il y a dans son regard quelque chose de nouveau, une fatigue qui n'appartient qu'aux vieillards et aux hommes qui sentent la mort approcher. Puis il sourit, d'un sourire si mince qu'on pourrait y lire 1000 calculs. « Tu as parlé comme un savant, dit-il. Soit, nous verrons. » La nuit suivante, un incendie éclate aux entrepôts du port. Les flammes lèchent les galeries où dorment les réserves de blé. Des témoins jurent avoir vu des ombres, d'autres murmurent que c'est l'œuvre d'un commerçant rival. Bientôt, on trouve un coupable, un marin aux mains noircies par le charbon et aux yeux trop bavards. On le conduit devant la place publique, on entonne des prières et la foule réclame la tête. Le roi hésite, puis prononce le verdict. L'exécution aura lieu à l'aube. Tu as refusé de signer un papier qui accusait un noble. Pour cela, on t'a suspendu de la chambre royale pour 3 jours. Les chefs de marché plus bas se réjouissent. Ils voient dans ta suspension une preuve que personne n'est au-dessus des lois. Toi, tu sens la corde se resserrer un peu plus. Les jours suivants, la comète est un leitmotiv qui s'use. Les plus hardis parmi les courtisans commencent à te traiter avec une courtoisie étrange, faite d'un respect qui brusine déjà sous la rancune. Ils viennent te voir, feignent de chercher des conseils, te donnent des présents qui sentent le métal plutôt que l'encens. Tu acceptes, parce que refuser serait suspect. Tu acceptes parce que ta famille a faim de la sécurité qu'offre une faveur royale. Tu acceptes parce que le monde courtisan se paye en dette que tu dois honorer. Et puis, la chute. Comme toutes les chutes importantes, elle n'est ni rapide ni propre. Elle est composée de milliers de petites humiliations qui finissent par former un sommet tranchant. Un matin, une accusation anonyme arrive. Tu aurais falsifié un thème pour protéger un traître. Le document est précis, scellé, et la signature, ton nom y apparaît. Tu sais que tu n'as pas signé. Tu sais aussi que, dans cette cour, la vérité n'a que peu d'importance. On convoque ton cabinet. On fouille dans tes malles comme on triturera une boîte d'ossements. On met au jour des notes anciennes, des transcriptions de conversations, des phrases qui, l'usure de leur contexte, deviennent des preuves de trahison. On publie des extraits. Le peuple lit, frissonne, exige la justice. Tu te présentes devant le roi. Il t'écoute, sans émotion. Sa main ne tremble pas. Le vizir égrène les accusations comme on égrène un chapelet. Tes anciens alliés détournent le gard. Même la femme qui te devait un semblant d'affection a déserté la galerie. Il n'y a plus d'amis, plus de sorties possibles, juste le grand public spectacle de ton effondrement. Le procès est une mise en scène. Tu comprends que tu as toujours été un rôle, non un homme. Tu te défends comme on récite un psaume, avec une foi usée, des mots qui sonnent vrais mais qui ne percent pas. On te condamne sans surprise. La sentence est symbolique autant que punitive. Confiscation de tes biens, bannissement d'une ville, et ce qui t'assomme plus que tout, l'interdiction d'enseigner à jamais. Certains réclament la mort, le roi évite, trop prudent pour sacrifier un instrument dont on pourrait avoir à nouveau besoin. On veut te laisser un souffle, mais pas la parole. Exilé, tu quittes la capitale au petit matin. La caravane qui t'emporte est discrète, aucun chant, aucun visage éclairé. Sur la route, tu lis le ciel pour la première fois sans peur de trouver dans sa lecture une sentence. Les étoiles semblent plus calmes que les hommes. Tu te surprends à pleurer pour ce que tu as perdu. Non pas l'or ni la cour, mais la possibilité d'avoir été autre chose qu'un miroir. Tu te demandes si, quelque part, tu n'avais pas toujours su que ton rôle finirait ainsi, un enfant des lumières qu'on utilise pour allumer des incendies. Les années qui suivent sont rudes, mais étrangement consolantes. Tu trouves refuge dans un village côtier où les enfants t'observent tracer des cercles sur le sable. Tu enseignes à quelques apprentis, mais à voix basse, sans enseigne ni titre, comment lire les phases de la lune, comment calculer la course des planètes. Tu leur transmets la science sans l'arrogance, la prudence sans la lâcheté. Parfois, la rumeur de ta chute revient comme une brise. Quelques marchands feignent de te reconnaître, te jettent un regard qui mêle pitié et triomphe. Tu souris, et ça suffit. Ton nom finit par disparaître des chroniques officielles, remplacé par d'autres, plus bruyants, meilleurs menteurs. Mais dans la mémoire des gens simples, tu demeures celui qui sut un jour parler du ciel, sans le plier entièrement au mensonge. Les enfants qui te regardent esquissent des constellations avec des doigts couverts de sel, et parfois, un d'entre eux lève la tête au bon moment et hurle « Regarde, la comète !» Alors, vous vous arrêtez, vous regardez, et il y a un éclat commun. Celui d'un savoir partagé, pur, détaché du trône. L'ironie, bien sûr, ne meurt jamais. Les rois suivants redistribuent tes anciens titres, embauchent de nouveaux astrologues, et la cour reprend sa valse de mensonges. L'empire survit, baroque, intact.
Toi, tu restes un homme qui a connu la gloire et la solitude, et qui a appris que lire les étoiles ne te met jamais à l'abri des hommes. Les astres, eux, n'avaient pas besoin de toi pour tracer leur route, mais toi, tu avais besoin d'eux pour tenir un sens dans un monde où la parole vraie est une devise trop coûteuse. Alors, qu'a donné ta carrière? De l'or? Quelques amis, vite brûlés? Peut-être. Mais quand le soleil descend sur la mer et que les enfants dessinent Cassiopée dans la poussière, tu te sens riche d'un autre trésor, la possibilité de dire, une nuit, à un garçon qui te regarde avec des yeux grands comme le monde, que les étoiles parlent, mais qu'il faut apprendre à les écouter avant de les vendre.